Angin kencang yang terjadi di kawasan Bogor kemarin siang merusak atap bangunan, salah satunya di Stadion Pakansari. Petugas masih melakukan pembersihan sejak kemarin, dan kita akan lihat pemirsa pasca diterjang angin kencang. Dinas Lingkungan Hidup bersama Damkar melakukan pembersihan pohon-pohon tumbang dan reruntuhan di sejumlah titik di kawasan Stadion Pakansari. Atap stadion berterbangan saat diterjang angin. Untuk kondisi arus lalu lintas di sekitar lokasi dilaporkan sudah kembali normal. Kamis siang kemarin, angin puting beliung memporak-porandakan Stasiun Pakansari Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Dalam video tampak rangka atap bangunan rusak dan sebagian material berterbangan. Dan tidak hanya itu, pohon-pohon juga tumbang membuat warga panik. Waduh. Allahu Akbar. Aduh, Allahu Akbar. Aduh. Allahu Akbar. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.